No despertemos a nuestra pareja, ni le irritemos su sueño. Remedios para dejar de roncar, remedios para no roncar. Coloca 3 ramitas verdes de ruda con un vaso de aceite de jengibre en un frasco hermético de vidrio. Lo dejas allí durante 2 semanas. Al final, cuelas el aceite. Antes de acostarte a dormir, con los dedos te aplicas aceite a los lados de la nariz, en todo el cuello y la nuca, y luego te lo cubres para eliminar las flemas y controlar las infecciones. En la garganta, haz gárgaras antes de ir a dormir con 2 cucharadas de miel de abejas disueltas en agua tibia. Si tienes a la mano aceite de menta, agrégale 2 gotas y remueves. Te servirá para no roncar mucho. No te acuestes a dormir después de haber comido, por lo menos 2 horas antes. No duermas boca arriba. Duerme de lado, principalmente sobre el lado derecho. Establece un horario fijo para dormir todos los días. Sal a caminar en un lugar donde se respire aire puro y respira profundamente todas las veces que puedas. Espero que ya no le causes problemas a tu pareja. Comparte este video con tus amistades para que la información le llegue a muchas personas que la puedan necesitar. Suscríbete y haz clic en me gusta.